engka tu tau de noto siwenni, engka siwenni de noto, itu haddesa. Jadi tuli moto massempajang tahajud, moto massempajang tahajud. Le patinro siseng ko Puang Allah Taala. Subuh mani napesedding. Oh, manenna ladde kasi Allah, de nasukku tahajudku iya taungnge, batal i ciceng. Makkedai Puang Allah Taala napodangi malaika, wattungka de uteddu iya takku. Iya mattungkai patinroi. Magai ujagaiwi supaya dia tidak datang dengan kesombongan ibadahnya. Tapi dia datang dengan kekurangan ibadahnya. Nasaba lebbi nauddani Puang Allah Ta'ala kekuranganna te mappangolo, naiya karena bangga karena ibadahnya. Oh, itu fatal itu. Iya. Jadi, no? Makanya maderri, iya natu biasa magguru ko gurutta ro, kaidah-kaidah. Biasa ti iya ko millau doang, Bu, lau bali. Lau bali. De upake ibadah. De upake. Biasa tu lau bali tu paddoangeng. Biasa tu ko millau doang, lau bali mi. Kege bali. Eh, Puang, kaji atammu kasi. De gaga teppe makurang ibadah de nasukku, Puang. Tapi pammaseta, Puang. Bener bali, bali tu. Kalau kita di tasawuf itu kan antal wali. Kan begitu? Idi Puang matanre, iya na hatamu kaminang hina. Idi Puang paling agung, ini hatamu yang paling hina. Maka makoro, tuli pasigilingan. Iyanatu nakkada, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Issengi jo alemu, hilangkan, pataddengi alemu. Iya ko yulle millau doang makoro makanja. Itu kalau di dalam tasawuf itu dalam tareka. Iya, kenro wettu iyaro na makanja, mega wettunna, Bu. Iya ko to suju okko sempajangnge, suju paccappurengngi, patadde memeng ti aleta. Tacoba gare, wedding tu. Aja tapeneddingi aleta suju, ipatadde memeng toi. Apa iya tiasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, maringerranni. Makkiro. Iya riasengnge maringerrang, ah? Iyasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, maringerranni. Iya mato tu naseng te makkeda, engkai na de, de inengka. Bettuangenna, iya ko tingerrangi aleta, tingerrangi sewwa-sewwa, de namungkin tingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin tingerrang laing. Ah, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, kattaddenni. Iyanatu nakkeda ri wettu massiddinna ate ri Puangnge millau. Itu. Jadi iya ko sujuki, na de nani rasa alewe ka yulle itu. Tapi de na tappa to suju tappai bala, de, ipatennangi memeng topa. Makanya tempat paling bagus untuk berdoa di sujud terakhir itu di sholat sunnah. Nasaba dega gangguki. Apa iya ko mabbere jama ki melo mopi sujud tokko ni imangnge. Apa de metto na wedding imangnge metta sujud. Salah toi. Ya begitu. De na wedding malliweng ladde. Jadi iya ko massempajang sunna ki accule ni alewe. Roko ki manyameng-nyameng sa di PTT roko. Kan okkiro tallegga dosa itu. De na marigaga, aja na iya toro mana sempajatta. Puasa urusatta siba Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang parellu mitauki ko de nitarima, makanya to mabbere jama. Mitauki, makkeda, "Wai, tassala kammai na ceddi-dikku, yopo ko mega mokka e baranna." Kan maccio, yopo ko sempajang sunna, acculeangi aleta. Iya, kan makkiro. Makanya sebenarnya itu sholat sunnah duha boleh berjamaah, tapi makanja ko ceddi-dini. Passempajang tahajud boleh berjamaah, tapi tajama ceddi-dini, ini ko sibaki keluarga, boleh berjamaah. Sibaki anak pesantrennya, santri-santri boleh berjamaah karena melatih. Iya, apa ko isuro mi ceddi-dini, maderri dua rakami na jam na lo matinro. Yo, pokoi paccio. Ya, makkiro. Anak-anak kita boleh dianu, tapi sitongannya tu, engka sempajatta sipadua mi siba Puang Allah Ta'ala. Dari situlah pentingnya ada tempat sholat yang disebut mihrab itu. Ko boleh? Ya, kibuarengngi onrong untuk massempajang. Apalagi makkokkoe kan mega ni sujada mompa itu. Nah, ini ripake. Sujadangnge tu tallemma ulue ko. Tapi sebenarnya kan juga engka to tu tau panrita makkeda, jangan anu itu. Iya, aja nanya labu ladde ulue pada kasoro. Iya. Pada mitu ko sprint be aja lalo tonri massempajang. De tulle khusyuk itu, apa tuli meloki buellengang. Apa pura coba ya, ya pai bissang. Jadi majato tu ko makanja itu. Iya, tapi sesekali juga ada kenikmatan itu sujud di tanah. Biasa to rasakan itu, Pak. Sholat di ko galung, ko dare, tapi tanpa pelapis, langsung ke tanah. Gitu. Pada itu ko to sujud, nangka kasi maddekke. Sitonganna nattettu ko agamae, ilegga. Dilarang itu. Biasa ka ko sujud ki nangka kasi to, itu kan bercahaya kala itu. Biarkan dulu. Iya. Engka tau tu tau sujud ko engka kasi, mabbaru tu. Nappa sujud. Oh, iya, masalah tu ya tu. Iya, iya. Karena memang dalam sholat itu banyak pelanggaran sitongenna, mega kesalahan de' ni paham. Termasuk itu konno imangnge. Iya ko aturanna, lettupi ulunna imangnge ko tempat sujudna, nappaki no idi. Kapang massamangi no ila yolongi asenna. Ko aturannya itu, dan itu memang hadis. Bahwa kami itu sholat di belakang Rasulullah, nanti Rasulullah sampai di tempat sujudnya, kemudian kami turun. Ya, opo idi, iya nannona imang, engka lalo tau, nek imang lettu, tappa nabuang alena. Naseng manyameng seddi konnoi. Jadi ko makkeda, de' namakarejing. Sebenarnya itu, sama ji salam to. Mabbere sallallahu abio pi itu, nappa kidi mabbere sallallahu atau, apa iya tassamang, ila yolongi asenna. Nengka bahayana tu kalau yolongi imangnge. Aga, koki naraka ipatokkong. Iya, oko meti neraka. Dan itu hadis. Itu hadis Bukhari bahwa siapa yang mendahului imam ruku, mendahului imam sujud, maka dia dibangkitkan kelak di hari kemudian di dalam api neraka dan diganti kepalanya dengan kepala binatang. Iya. Itu bahayanya. Onro ladda'na tu de' nawedding ila yolong imang. Iya nanti ampe madari kongka imang. Apa makkeda, iya, iko na imang, cedde pahangi bela ko macoa-coa no matangnga-tangnga no kedo. Aja muakkasamang Allahu Akbar, tokko po muakkada Allahu Akbar. Apa kan ceddi mumo mewai alemu. Iya ko jamaah ka de' nulle kontrol. Apa mi cara mai mana ko siaga jamaah 100, 100 pa tau mi papahangi. Yo pokoi ko imangnge sujud ku makkeda Allahu Akbar. Kan manessani salama makmummu to. Apa lettu memang no nappa ko makkeda Allahu Akbar. Iya ko massamangi mesa engka makmummu tama ranaka. Ya begitu. Jadi itu pentingnya itu, Bapak. Jadi memang kaidah agama itu penting sekali. Apa ko lo tassala, masalah matteru. Iya. Jadi itu lebbi remmu itu le yolo siseng imang. Apa iya patu niasengi terlambat ko massamamoki katabbere, narekko tellu rokon nasalaiki imang. Roko imangnge depa to roko, tokkong imangnge depa to roko, sujud imangnge nappaki roko, depa nasalaiangi itu. Iya miko sujud imangnge depa taroko, asalaianni. Karena sudah lewat dari tiga rukun. Jadi iya ko dua mi itu depa. Iya, iyanatu ampai ko sujud paccappureng itu, de' namarega metetta. De' namarega metetta meki millau doang, bacangi salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, ko meki baca. Atau baca ihdinas siratal mustaqim. Atau baca doa keselamatan. Wedding. Iya. Tabaca, tapi dalam hati lah ko anu, ko mabbasara engka palaba, iya ko de' nabbasara dalam hati. Na de' napabatali sempajang ko laleng ati, kene batali sempajangi laleng ati, de' naga tau sempajanna. Pak Madar dia massempajang, naseng sandalakku corona utara. Kamu laleng ati maneng iyaro. Itu laleng ati maneng i. Cuma iya tu sempajangnge memang semua lafaz lapaleng. Jaji de' tu gaga sempajang atau ati lapaleng maneng. Iya tu ampai nia, tugasna ati itu, tapi de' nengka ya usapakat, ya perlu palabangeng. Kenapa saya teguh di NU, di Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah? Kan engka makkeda, niat itu tidak usah dilepaskan. Aja baca sholli. Tidak usah, anniat bawang no. Siddi pertanyaan gare taparewake ko makkeda anniat bawang no. Makkeda pekko caramu manniat ko de' muapalai. Tanai gare. Makkeda bacai Fatihah laleng ati, ya ko de' muapalai Fatihah pekko carana. Apalai jolo, nappa tama ko atimmu. Makanya tu nana ipagguru baca usolli, napala pia tu nappa isuro patamai. Jadi apalai jolo, nappa laleng ati. Aja musuro laleng ati de' napalai. Pekko carana laleng ati ko de' napalai. Jadi yapalai jolo, nappa dalam hati. Makanya di NU itu diajarkan usolli farda sholati duhuri arba rakaatin mustaqbilal kiblati. Iya ko napala niaro, ya matu ko katabbere, yokko mani laleng atinna napaccio. Dan kedua mani Allah, di saat Allah, nabaca mero laleng ati, usolli farda sholati duhuri. Jadi de' napalla-paleng ya senna. Nah, itu yang paling bagus. Ipatamai okko katabbere, itu makanja ladde. Tapi de'pa nipake di apa ero? Ya mau perlu usolli, makanja ladde itu kipakkesamang ko tu. Cuma iya mi ko de' istilahnya was-was ki, we taggala-gala sedding ustaz ya, iyanatu na at-talaffuz bin niyat, dibolehkan melafazkan untuk kuatnya. Magi na parellu niat, na niat e maneng mi pallaisengngi, sempajang ceddi sipa sempajang berjamaah, kan niat e mi. Imang ko sibawa makmum, niat e tomi. Aga bedana makmum sibawa imangnge? Niatna mi, apa yako imam makkeda imamang, yako makmum makkeda makmumang, yako wettunna makkeda adaan, yako tania wettunna makkeda qadaan, yako naulangi sempajanna makkeda iadatan, kan magiro. Pak engka kamma tello majjenne, purani mabbere selleng nappa ditampu tuna de' namarica. Naseng, wah, laba i de namarica amputue. De nasajenne, ulangi pemeng. Kadani i'adatan. Atau massempajang cadiddiki, massempajang cadiddiki. Natakko engka tau mabbere jama, taulangi pemeng. Apa yaseng itu bere jama? Akkadaki i'adatan, taulangi pemeng sempajang kan pura tajama. Nah, akkadaki i'adatan atau engka tau millau passidekka ko idi, kega yaseng. Meloi mabbere jama na dega nasibang. Napurani idi massempajang. Napurani kada wegi ga mabbere jama sibawa iya. Akkadeki tabantui, passidekka iya tu. Isidekkai sempajang. Itu Nabi tu hadis itu. Purani massempajang sahabat, nakkeda Nabitta, purani massempajang, kalau purani ya Rasulullah, makkeda Nabitta, niga mi massidekka. Makkeda sahabat, menre wali, iya ya Rasulullah. Yolini kan Nabitta, iko na massidekkai ka. Makkeda, aga bali ya Rasulullah, nasa kama apa massempajang, nasa purana onna. Makkeda Nabitta, iya nampai makkeda ka, niga mi massidekka. Karena Nabi itu tidak pernah sholat sendiri. Makkoro, gitu. Yo, kada aga na niatna, iyanatu nakkeda i'adatan, naulangi. Nasaba tappurani najama onna. Makkoro. Jadi, magampang itu sempajang makkoro tu, Pak. Jadi, sholat itu bisa diulang. Jadi, sempajang parellu, sholat fardu ini. Makkeda massempajang cadiddiki, nappa mabbere jama, takkoro kada ya iro bere jama nulellung, apa mega palana koro, laoni okoro ya, kadani i'adatan. Iya ko wettunna adaan. Empa mega tu to salah pae ko makkeda adaan nasa cadiddinna. De, iya ko adaan waktu, iya ko qadaan tania wettunna. Nah, iya. Termasuk kemarin yang saya sampaikan itu, makkeda iya ko tamai loroe nahalangengi, na de tasempa massempajang tamacarepa, mesti takada iya tu matu. Ko pajaki macarepa. Makkalu siminggu nappa paja halangan, tolai ni ro loroe. Apa tadapi i loroe na de tajamai. Nasaba nale ambo capa. Sisenna halangan, de nacoco massempajang. Makanya di saat berhenti haid, qada itu sholat yang ditinggalkan itu yang sholat duhur. Makkiro ye, basa barana, tette siaji loroe makkokko, tette 12 misalnya lewat 15 menit. Natama loroe. Tette sitengngana ni, tette siddi ni depa tassempajang loro, nappaki melo majjenne tapahalangengngi. Maka mesti diqada itu. Nanti kalau berhenti haid. Nasaba tadapi wettu sempajangnge na tette jamai. Tidak, Bu. Kalau mengqada sholat itu tidak mutlak di waktunya. Ada. Ya. Kalau bersih, kalau subuh, Bu, sholat subuh. Qada duhur di waktu subuh bisa. Cuma kalau sholat diqada itu di waktu jahar, dijaharkan juga. Ya, kalau di waktu sir, disirkan juga. Barana, massempajang subuh ki loro. Kega massempajang loro. Nakada i sempajang subuhna, nallupai. Tapi loro najamai. Loro dikerjakan, tidak boleh dikeluarkan suara. Karena dia dikerjakan di waktu zuhur. Kecuali misalnya, massempajang loro ki waktu isya. Nappai tingerra makkeda Allah, de wassempajang loro, isya ni. Taladda i saddatta. Karena dikerjakan di sholat yang jahar. Nah, empat rakaat juga, Bu. Iya. Kan qada, kecuali itu qada hari-hari. Iya ko qada hari-hari, waktu-waktunya. Misalnya salah de nassempajang 20 tahun. Iya, iya naro natolai wettu-wettu, napura massempajang asara, massempajang asara siki. Iya, napura massempajang isya, sempajang isya siki. Jadi qadaan. Tapi tidak semua pendapat ya. Kalau Ahmad Sarwat itu mesti diganti. Kalau fikih yang lain itu enggak. Jadi kada batoba ka bawang nih. Iya, karena orang yang melakukan dosa kemudian bertaubat sama dengan tidak ada dosanya. Dihukumi tidak. Jadi, tapi engka makkeda de, inreng matteru, puasa iyaro kewajiban inreng. Iyana de mujamai makkinreng ko matteru. Idi mani nonroi, meki jama jam 20 tahun, berarti tahun 2024, 2034, 2044. Oh, kopi 2044, apa aja makala deh. Metetta nappa lunas. Ya, si pinainreng bangnge. Itu kan jadi, ini penting saya anukan. Jadi memang itu. Tapi kalau di fikih Ahmad Sarwat itu memang harus diganti. Engka to panrita makkeda de, iya mulo Mekah. Qada nyokoro Masjidil Haram itu karena menutupi sekian tahun. Iya. Jadi ada yang seperti itu. Jadi ulama-ulama kita itu banyak versi. Tapi aja takkeda iya nama gampang. Toh? Makanya ku ya, tapi ini sempajang sunat ta, sholat sunat diperbanyak. Nappa ni itu sempajang sunat kan jalur syafaat tuh. Iya tu sempajang parellu e jalur pammase, iya tu ibadah sunnah e jalur syafaat. Jadi ka dua mi leteang asalamakeng, syafaat ni siba pammase. Makanya semua ibadah itu kan ada turunannya, engka sempajang parellu, engka sempajang sunnah, ya sempajang parellu lari lokki pammasewe, ya sempajang sunnah lari lokki syafaat e, haji lari lokki pammasewe, Iya umrah lari lokki syafaat e. Namakkiro puasa wajib lari lokki pammase, makanya Puang Allah Taala tu mile, makanya tu ampai sempajang parellu de tu gaga makkeda nigi-nigi massempajang loro, siko appalang, de gaga, nasaba pammase. Iya ko sempajang sunna engka. Siapa yang sholat duhur, sholat sunat duhur empat rakaat, sebelum duhur empat rakaat, sesudah duhur, kan itu faqad haramul jasad ila nira. Jadi jelas itu. Ko sempajang sunna, ya ko sempajang, de gaga tu makkeda sempajang subuh makko pahalana, de gaga, makkedami sempajang sunna na subuh e, makko pahalana. Karena itu larinya ke situ. Jadi engka mana tu turunanna? Sekka wajib, itu pammase. Sedekah sunnah itu syafaat. Itu akhirnya. Syahadat, nah itu menjadi pammase itu. Iya ko sholawat itu syafaat. Nah, jadi itu ampai. Pada itu syahadat, makanya tu kuyulang-ulang. Tetap syahadat. Jadi kita bersyahadat itu. Jadi usahakan. Kata tu lima syahadat mungkin kita massempajang tu. Asyhadu alla ilaha illallah. Kan sebenarnya itu baca ibu, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pada appalanna ko tollo haji sibawa umrah. Kaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, pada appalanna ko to situdangeng langsung nabitta itu. Makanya itu muhatab. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, pada tu appalanna ko silaturahmiki pole ri sininna tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi pada ko loki siruntu maneng tu wallie. Itu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Apa yillau dongengngi salama alewe siba ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Ata yang soleh, jadi yillau dongeng manengngi tau solewe. Iyanatu ampe makkeda bersilaturahmi secara ruhiyah. Iyatu ampe ko tabaca assalamu alaina, aleta tapangolo, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanatu ampai sempajangngi matu ko laleng kuburu, kan matu tu pakkutana. Niga sahabatmu? Niga sahabatta? Tania tipi sibangngi lo mappasa. Apa makkedami mukmin, mukminat. Iya tau mateppe, tau tamai masigi e. Iya ga soleh, yillau dongengngi laleng sempajang. Iya makkiro. Makanya sempajangngi metto itu, sempajangngi itu menjawab semua itu. Makkedai, "Man rabbuka?" Niga puammu? Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala kada niga nabimu, kan syahadat to, salawat. Nala maneng itu. Jadi itu kuncinya. Jadi makanya ko aja tapasisambung-sambung iyaro. Pada itu Fatihah, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Engka tu sakta, doa iftitah sakta. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppangi sakta itu. Nasaba iya magi na sakta koro, tania sambunganna tu inni wajjahtu. Doa iftitah tu ya inni wajjahtu, doa iftitah tu Allahu Akbar kabira. Itu cuma dua digabungkan. Makanya tu ko Korangnge langsung tu inni wajjahtu, de nala Allahu Akbar kabira. Magai nasaba memang sebenarnya awalnya itu tidak ada Allahu Akbar kabira, langsung inni wajjahtu. Cuma engkami sahabat terlambat nabaca iyaro, nakkeda Nabitta, "Wita malaika'e ma pole langie turung, makkedda cata iyatu mubacae tu, napuji ladde Puang Allah Ta'ala." Iyanaro nasaba Abu Bakar de nengka salai bacai. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko terlambat ko, yang penting mudapi baca iyaro. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah bukratan wa asila. Leppanno, bacani Fatihah ko purai, aja no baca inni wajjahtu daripada kosong. Engka to tulis, aja bawan. Bismillahirrahmanirrahim. Tau kunru tu iya tu. Ini kan begitu. Tapi siapa nih, Jero? Weh, tette 5 ni liwa, Bu. Ini 5.30. Maki. Jadi itu kuncinya ya. Jadi doa iftitah, kemudian Pak sakta ko tu nappa tama Fatihah. Nero Fatihah ka bismillah. Bismillah. Engka maneng pappebalinna ka Puang Allah Ta'ala ko tu. Iyanatu ko makkedaki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Labbaika ya abdi." Jadi, iya tu ya, madari kati makkeda, rogi laddeki ko de taliseri paddoangeng okoro. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa, wa iyyaka nasta'in, de tompo munri millau tulung. Makkeda, "Labbaika ya abdi, datanglah wahai hambaku, aga millau?" Makkedami, "Ihdinas siratal mustaqim." Apa siterru-terrui? Illauki okoro. Iya. Tapangoloi, nasaba dialog to. Demi engkani dialog resmi, selipkanni. Pada mi je ko tolo mangolo kone, engka anu je, engka to je cedde. Iya tu macca, mappakacilli. Itu, iya ko tau macca makkibua proposal, nasorong jolo ero pokok e, nappa iyaro ko kantona naseng engka to je cedde, bos e. Begitu. Begitu juga kita sebenarnya. Dan itu tidak, dan memang Nabi doakan. Nabi meminta. Sholat itu kan dialog dengan Allah. Jangan sampai dialog itu terlupakan apa yang kita mau minta. Iyana tu ampe de tu gaga-gaga de kesempajanna tegere. Malasaki kesempajanna. Meki jokka kesempajanna. Malasa uluki pusing kega naje anu kesempajanna. Engka? Engka maneng tu sempajanna. Makkeda engka mega ladde ji sedding anu sakara kega naje jole. Engka istihara senna to. Meloki jokka, musafir asenna. Engka maneng, engka gaga taccinna sholat sunnah hajat asenna. Jadi semua itu sholat, magi na sempajang, matanya paddoangan, engka mo doa hajat, magi na sempajang, nasaba iya sempajang de nalalui malaikat, langsung ilaporo. Nah, cuma kami itu sempajang, Bu, makanja ladde, ko loroi, langsung eppa. Yolona loro. Aja na tatarita hayya pamulang, langsung eppa tajama. Yolona loro. Jadi langsung empat, jangan dua kemudian tahiyat, tidak, langsung empat. Jadi dua rakaat, ataruki makkeda, aja taleppang. Langsung empat rakaat. Itu langsung empat rakaat. Itu hadis Nabi. Purana najama Nabi tepatan rakaat sempajang sunna yolona loro de na tahiyat pamulang. Nappa makkutana sahabat e, makkeda witaki ona massempajang patang rakaat, makkeda Nabitta iya na sempajangnge langsung ilaporo. Tidak menunggu. Ah, iya ko engka gaga hajatta cepat, yokiro. Tapi aja tale dua rakaat cini bersalam. Langsung eppa. Iya ko dua rakaat ngilengi. Ah, siko niro. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.